Sakit tuh, sakit sih. Hah? Sakit tuh. Dia sakit, dia sakit, tak gelap. Mak Roko kali, Mak Roko. Halo. Ini makasih deh, Kak. Tegak, tegak. Aduh. Ini apa tuh? Dua, dua. Lawan, lawan, lawan. Asam urat itu sakit ini. Mau sakit ya negara. Boleh, boleh. Bungut ya, bungut ya. Aduh, lucu banget. Lawan, lawan. Lawan. Akéh matur. Nggih, wénten nak mabakti wau nika. Wénten nak matur. Tiang nika, tiang kéto. Kalih kapakiran di sananya jauh saja, polon saja. Itu tidak adanya lakonnya saya. Apa saya ini? Ketopatnya saya. Iya. Sudah saya ke di sini tepuknya ibu-ibu apa banten. Saya takonnya, "Bu, di sini undangan ya?" "Ya." Saya mau ngigel, ngigel jauh. Dan tiang nak jagi ngayah nyalon darah. Oh, nggih. Ibu, kalau kija niki tiang mau pamit. Tapi bakal, Bu, niki lusuh. Sing tanya, tak ya. Kapan apa lusuh niki, lusuh nak kéto pada mengilu, Bu. Kayak apa sah sopan-sopan. Dong, yang saking mas saya ke sininya pakai mobil bisi roda. Baik motor. Ngebut yang ada. kadén kan ini. Kadén nak dija ngigel sedengan tawang. Untung mbak nak mabalih, yén sing ada nak mabalih, tabrak truk bungut tiang. Ternyata tiang tepuk kemarang tiang. Halo. Kenapa nih tolihnya saya lindungi itu? Kok gitu? Ngebuang bu tapi dia. Nggih, nak sepan-sepan main. Nggih, saya memperkenalkan ke diri dulu nggih. Apa tuh salahnya kedék itu? Oh, jadi pasti tidak bisa ke bahasa Indonesia saya. Saya biar begini jegégnya saya, saya pernah kasus saya. Ya, kasus bahasa Indonesia, kasus bahasa Inggris. Hah? Kasus. Ya, nama saya Besar. Apa genit jit tadi? Terus pakai ini. Jit, eh? Man karpet tuh luung saja. Ya balak karpet tuh kalau buk sih. Kalau nggak ngamang ngangat jit. Sing kéngkén ya penting boleh kéné ngayah. Kau di sana apa ya sana? Jauh saja kalau. Di sana. Ya, saya bisa lain. Bisa lain dan ya, Bu. Bisa lain, Pak. Bisa lain. Bisa lain dah. Bapak jangan adahan. Pemati polon. Tolong mati. Bapak nu hidup. Aing awak nih mati. Wah, aja barang mau. Pemekelo mah tanam ya. Oke, Bapak, aja toleh ya. Apa? Nah, ada salahnya. Ayo, toleh, toleh, toleh. Hei. Ayo, Pak, toleh, toleh, toleh. Banyak lagu apa dah, nyaman, kan? Nyaman. Nyaman, kan? Tahu aja, wak, mau balik sama kita, yumat itu. Kalau begitu dirimu, maukah kamu sama saya? Saya. Yang ya. Ya. Saya masih virgin. Eh, juga. Eh, beda. Saya pernah kawin 15 kali, yo nyang bangko. Kan umbo nang kono. Kan bahasa sing nyambut dia, ya. Nih. Aduh, cakep sayang. Ya. Aku berikan lagu untukmu, boleh nggak? Ya, tak dong. Ya. Hei, ya. Hei. Pasti dia yang mesegah niki nggih. Apa lagi udah kok ini. Eh, liwat sebuah kuda liwat sepati. Apa? Apa? Saya bisa magending apa sih? Sekarang hati, sekarang hati. Awah, Pak, gending. Wah, nanti nyambung sih. Tombéng kan engkah wanangko. Kenapa suruh ke depan man boleh ngayah ring ida sesuun jeneng. Tiang kejagi ngayah ngigel nggih. Ngigel tiang dua ngigel nika. Saya menari kebisaan, ngigel kebisaan, magending kebisaan, kerja bakti saya bisa. Ayo ngigel. Mana rawa? Hei. Mana? Begini itu. Mana rawa? Jang galere, jang pajue, jang kanoe, jang karote, malalu. Aku tak main apa. Tidak pernah ngundang gitu ya. Makanya baliknya itu. Ya, saya ini kesenian loh jadi. Ayo, oleh, oleh, oleh. Oleh, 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 oleh. Bisa apa semprong ya, Pak? Apa? Oleh. Ada mau melit? Gelung, gelung, eh. Iya. Indik kan bedik. Hei. Hei. Ini sobek ceritanya, anjing. Patuh seka gong ajak né mabalu nyam-nyam. Nyén. Do ngulukan. Nak benyah. Né nguluk. Hah? Né nguluk. Ada seni gitu. Seni Gianyar tetap seni. Oh, Gianyar bersemi. Bersemi. Gianyar bersatu. Bersatu. Dor-dor. Eh, ini. Ah, cenati di pura. Dor, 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 ini. Eh, odor, odor, kéné, odor, odor. Tidak boleh jauhnya di pura itu. Karena ada orang. Kalau lu usah gini, odor, odor, odor. Kalau begitu dirimu nanti saya kabalangan sama bos saya ini. Bisa ngeliat kolornya, wah. Tanggung. Siapa ke sininya bisa ngeliatnya itu? Sudah tekannya itu, bisa ngeliat kedataran, sudah di sini itu, semuanya ada itu. Apa ya? Tuh. Makanya saya kesuruhan ke sininya belajar lihat itu sudah dari dunia maya. Jangan sing laku. Saya kaunya jadi kolornya. Likur, tinggal. Yuk. Aduh. Iya. Kekerai, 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 kekerai. Aduh, aduh. Ningah munyi dia kan pas sakit kepala. Ya, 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 ya. Ada rai. Hei, tuh. Ulung, Mbak Rao. Maksudnya kéngkén? Mbak Rao, aku medal makesiab. Ulungnya kepala di betén. Belang lagi gedangnya. Engkén? Terang tuh, meliling kemana? Kebetulan meliling. Ah, nanti yuk. Wes bikin saya aja ya. Terangin. Itu pacarmu. Swastiastu, mantan Bupati Karangasem, Bapak Gledek. Wéh! Kok kéné memang bupati ya? Kenapa gatra tuh? Nggih, kari joknya. Awang ngotot. Nggih, kenapa gatra? Becik nggih, rahayu nggih. Dumugi amor ring acintya nggih. Wéh! Oh, ya. Cowok kayaknya. Cowok dah. Cowok ya. Pangit ya, tapi cantik banget. Cantik. Maksudnya kéngkén? Ada 16 emang udah panas, wah. Tapi seorang yang perempuan masih jalan seperti itu gimana gitu loh? Nyén perempuan. Cang. Aduh, perempuan. Iya. Rai. Perempuan bener barang ngejak dot balé banjar mejujuk. Maksudnya kéngkén? Masa reputasi cang itu ngatur ayah, di pura ngatur ayah. Pedawanya orang di masjid. Ya, maca lodong, cang. Maksudnya mending celana atau mani? Nang ya. Habis. Santai bro, Pak Pecalang. Ini badang selang badang. Ya, ketian ada bapak dia mah hobi. Hobi apa? Melayang. Ini ya. Yang kedua boleh tunjuk sewa lagi. Santai, Pak, nggih, jangan di rumah, Pak, nggih. Adi nyak IG-né kan terbuka dua. Nah. Angkat, Pak, baju putih, Pak. Hari kedua. Pak, baju selem, senah kok, Pak. Duh, ya, yang penting rambutnya bagus banget. Nggih, saya berarti Bapak nggih, Bapak Pecalang, sinampura titiang nggih, kumisné gembrong saja nggih. Tidurné gembrong, né betén gembrong, Pak. Saya belum klik. Maksud kéngkén, maksud cangé. Nggih. Kumis di duur gembrong, né betén di jenggot, né jeneng dia pada iloso nggih. Jangan bilang begitu, nanti salah sangka. Masa salah sangka kéngkén? Kepada orang tua itu namanya salah sangka. Nih, nih, sopo nih, serem nih. Aja apa kalau apa kau tuh? Saya mau takut, saya kamu nyambung ke kabar lah. Siap. Odor giginya sih. Ini orang yang ngodor, naik. Aja no. Ka peken beli jaja gina, ka banjar tuba beli kapur barus. Eh, oke, Ben. Ini ada mana di pragina, penabuhnya juga bagus-bagus. Nah, tepuk tangan buat penabuh duitnya. Dan juga wénten ada perempuan ya, pintar sekali kayaknya ya. Semangat sayangnya. Kéto nak pakai itu cara Bongkaso, gabos. Gabos tuh. Gabungan Bongkaso. Ada banjar apa dan banjar apa sayang? Oh, yang gabos tuh ada, artinya gabos. Gabungan Bongkaso. Ah. Timbul ada masih. Apa artinya? Bungul. Apa artinya? Artinya. Ah. Bungul. Bungul artinya? Bungul. Mé pulas kita pedap kita ngerti kita jedangnya. Ya napa banyak napa benar-benar ben ini. Bukan gitu, Rai, kan ada kepanjangan. Oh, kepanjangan. Awas, Bu, bé tembok nama harus ke sigana, Bu. Nih. Jangan bisa, men. Kéngkén? Ka pura nunas jaja. Ka pura nunas jaja. Ka balé banjar nunas kopi. Ka balé banjar nunas kopi artinya? Lagi coba. Maksud kéngkén, Rai? Tak kok gitu, malah, Bang. Ah, jangan pang berarti nak jenang nia. Oh, gitu. Ah, jangan ulang berarti. Oh. Ka Bongkaso meli kamen. Ka Bongkaso meli kamen. Ka Bungul meli kompor misi api. Ka Bungul meli kompor misi api, artinya lo, artinya, artinya? Buat. Maksud kéngkén? Kamu lo ke kompor si api sing kamen sebuah. Nang ini nyata, yang jenang nia. Ah, ka peken Pengemongan beli ketan, ka peken Abiansemal beli ragi. Artinya? Nang ai tape. Ka pasih beli uyah, ka gunung beli ragi. Ka gunung beli ragi artinya? Oyong bejok. Kewah, kewah. Hah? Bejam, bejam, bejam. Bejam. Yo. Bejam apa nih? Camot. Aja, tapi luar biasa, kita tepuk tangan ya sekali malih pisan buat semeton duwé niki. Sayuwakti demen akhirnya ngatur aja. tiang katanya menginap 2 hari 2 malam. Di? Prajapati. Ayo, penabuh sayang, monggo. Mana ya pemuda Punggul? Ini pemuda Punggul, nah. Dari Ubud. Ayo, Ci, ke sana ya, Ci. Nah, kamera, nah, ya. Asik, ayo, Mi. Asik. Asik, ayo, Mi. Buang-buang waktu ya, Bang. Ring kayangan maduring nah. Ya, ya. Ayo, nyata. Apa ngarana? Pas-pas, lapan. Gesang, gesang, kok gitu. Wénten tuna titiang. Ratu kan kalau dugi, mangda ngaturang nika napi wasta? Daksina. Daksina nika. Ulit alit rai kemo ke Prajapati ke Kayangan Dalem, tabik pakulun ring Ida Hyang Betari Durga. Mangkin Ida, mangkin lunasan kawula, pamargi asapunapi santen Ratu. Saja Ratu niki Ratu. Nggih, Ratu. Déh, ngiring sapamargin Ida, sapamargin Ida Hyang Sinuhun, tabik pakulun. Walu naté dirasa, kita pasti ngeliat raga ngrana kawibawan Ida. Ida tunas jani rai. Kesempatan pamargi bapak Kayangan Dalem atur pendaksina. Saya wakil ampun, Ratu. Kéné kéto, jalan cai juara. Titiang ngiring pakayangan. Jalan, rai. Sesuunan titiang Ratu durus medal Ratu titiang sisian Palungguh Cokor Ratu sampun sayangka. Nampi nyuwun ri sapi bijilan sing ya. Rup ciluk iris Sang Hyang Déwa Kaya. Sayuwakti, nak mau kama, sakti mau sésa, apa jadi? Sajan, Rai. Om semaninganata tinggalana de triloka srana. Sugra sisip Dang Ratu, ri kancakan Ratu sampun medal kiring anu titah aksi semah bakti titah pinaka cinasih. Yang manis bakti titah panjangan setia. Daging sayuwakti Ratu yang sinuhun. Daweg titiang Ratu yang sinuhun. Ratu titiang. Wajib dikenunaning pariyatra. Wajib dikenunaning pariyatra risok nyijil sira luar. Duh, kapan titiang pacang nilai-nilai Ratu, atas swadarma titiang Ratu, sampun acuan masa ya, Ratu. Wonten anu mawas, awas sira kelaman iki. Mari kanyang pertiya kabeh iki. Wantah Ratu sané wasa-wasi. Ratu pacang macicingan, asapunapi kawéntenan jagat kaya sapunika. Wajib dikenunaning pariyatra. Ratu titiang. Sayuwakti angobin titiang Ratu, yén seleng titiang niki ring jagat, rereh titiang ring tengahan jeladi, irika ring tengahan segara Ratu, ngangobin pican tan péndah Ida Sang Hyang Baruna mapalemah narik singiang. Siap. Ngambutné. Nak ketawa tidak boleh dikejutnya. Segera tuh. Awak kebalik mata. Dia mata, dia kebalik. Mati mata. Udah ke mata. Mata lagi udah buka ya. Ah, jangan. Sudahlah. Pariwara. Ya. Ini bunyi mawar. Ini mawar. Ya, senawang. Sisian mémé mau tamu. Aja. Sisian saya mana tuh kita kelamatan. Kéngkén nih. Sisio. Oh, sisio. Sisi mantra. Ini sisian mémé mau tamu. Wak sirsa. Wak sirsa. Ah, saya. Ya. Kira tiang ada. Boleh model ni montok. Sekadis gitar salanyol. Maksudnya? Lawangi wak sirsa. Apa itu? Bangkung buang. Yo. Ni boyong. Dia buang. Dia bangkung buang. Eh, aduh, ketawa. Tidak boleh mada-mada itu, nanti kemarahan dia. Senapura tuh. Apa orang ini mana? Ada yang hijau? Saya. Ini ada saya. Jujur dengan jeladi. Dengan jeladi. Dalam bicara tuh jalan raya. Man. Ada pena. Aman mantu aku. Daging sayuwakti. Kaya apa? Sekali dari cicing ya, Jun. Ah, jangan gitu. Kamu sih semua megang. Lah, Nyai. Tapi Oh, ya, kita mau bantuan. Nah. Suud mantra wacana. Sai bakti Ratu, ada anggon tiang mabendo. Wah, enak kau ini. Ya, nggih. Ya, wantah sai Ratu. Lumaku Ratu paring lampah, Ratu Pangeran. Wah, dia kargita sira kuasa yang iku luir kaya mah. Yén dados titiang nunas, napa sané mawinan ledang kayun sini ya? Sayuwakti. Wah, apa sawetnya sama? Napi kemawinan asapunika ubehin titiang Ratu? Apa? Silakan. Iya, iya, teki pinaka Ratu Ningrat paripanan jagat Tirah Tirah. Sayuwakti Ratu sampun kolokah Ratu, wantah Ratu nang liak dari kiri jagat Tirah Tirah. Ya, apa wani luwihan? Ya, pacang, pacang purun. Ya, lengke manusa sakti. Menawa wang watekin Brahmana Pandita, wates tes ngaton ring Brahmana. Saling jelema. Doja jelema sané déwa pacang ngetingaken rasa kasor, rasa purun. Sajan itu rai sayuwakti, rai sayuwakti. Nuhun. Apa sawetnya sama? Yén dados titiang napi kemawinan asapunika kawedanan sini ya Ratu. Ampun. Ya, Tuhan. Sira yang ibu sampun anyiwi panugrahan sira yang yang dirawi marikanang kayangan. Mapan Ratu sampun kaica. Sané wasta kawagalan kapranjaran, duh, Ida sesuunan sané mriki rika ring kayangan dalem biasa. Ngawuh kanang kawisésan. Kawisésa sayuwakti sané pradnyan sidi mautama. Yata tanana sisa mengarap pangiwasan. Sané kapica nénten wénten tios pangiwasan luwih mautama sakti mautama. Sayuwakti. Awit nyaman aman wani sisi apa sira ya. Nika mawénten wénten wani, nek ngajan ibu kénten, wénten purun kénten. Iya. Wah, yén sapa ingat? Ambil mana motor? Mangke sira yang ibu ada kaya lawan kita. Tapi aku yang ibu. Kalian para. Ampun kita ngaturaken kanang pawisaya. Padaksinan markanang kayangan katem. Aduh, déréng, déréng, aduh. Titiang nunas pamargi ring Ratu, dan sampun wénten pica, wénten kawara-wara. Iya. Krungu titiang pamargi. Nanging sampun wénten alit ke sampun. Wénten ibu genah titiang nunas. Tapi pamit. Mangké mrika durung matur padaksinan ring ajeng Ida Hyang Betari durung. Apa belah, Nyai? Mangké sampun api Ratu. Menawa dinaning saya kamau kamu luwih kaya mangké. Apa jani suba dina sané melah mau kamu atur Ratu. Padaksinan ika. Rainané mangkin. Yang mangkana lah enak akhirnya seluruh kajian wong lari kuwi. Baik, ku tengah-tengah. Bang sida nincap kanang kawisésan. Nah, jani, Bu, Nyai, alih nak cening, aku padaksinan, aku lawan, aku pangolih kawisésan. Singgih Ratu, sané mangké tiang irengan, durus Ratu malu mangké. Ya, ini depan kita. Yan mangkana kadiya saturan. Iya, ya, sira yang ibu memraya lumuh manang kedatuan. Ratu paling, paling ya, Ratu mangiang kita pacang ngamargiang, napi sané kekayunan sing. Oh, ngantegaken anak pangrempan. Ini Ratu yang ibu. Rastiti pamargi titiang kasarengin Madé Rai, mrika ka Kahyangan Dalem, matur padaksina ring angan Hyang Betari Durga. Aduh. Iya.